Горӕты фӕлгонцады уавӕрмӕ Адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц. Ныр дӕр сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртыты уавӕр, стӕй цалцӕггонд фӕндӕгтӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй цӕрджытӕ сӕ уавӕртӕй разы не сты. Ранӕй-рӕтты ма ӕнӕниздзинадӕн дӕр тӕссаг у. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕмӕй уавӕр афӕдзӕй-афӕдзмӕ фыддӕрӕй-фыддӕр кӕны. Нӕ уацхӕссӕг радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Улӕфӕн бынаты бӕсты хӕдтулгӕтӕ ӕвӕрӕн алырдыгӕй доны хӕтӕлтӕ зынынц, бадӕн бынӕттӕ та дзы уӕвгӕ дӕр нӕй. Ахӕм фарстатимӕ адӕмон фронтмӕ фӕсидтысты Хъесаты Астаны номыл уынджы цӕрджытӕ. Хӕдзары кӕрт ис фӕндаджы рдыгӕй. Уый тыххӕй адӕм сӕ фӕллад фӕуадзынц хӕдзары иннӕ фарс цы бӕлӕстӕ ис, уыдоны цур. Фӕлӕ уым дӕр уавӕр хуыздӕр нӕу. Сывӕллӕттӕ ам сӕхи ныццӕвынц. Цы фӕуой сывӕллӕттӕ? Детский площадкӕ та мӕнӕ цъымарайы бадынц ӕмӕ уым сӕхи фӕнайынц уарыны фӕстӕ. Цы хуызы ис вокруг машинӕтӕ? Ам фӕстаг хатт цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты 1980 азы, афтӕмӕй та бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕры 200 бинонтӕй фылдӕр ӕмӕ сын ӕндӕр улӕфӕн бынат нӕй. В том состоянии, которое мы увидели, и разрушенные и фонтан, и, скажем так, там объекты некоторые строители, они несут прямую угрозу здоровья. То есть любой ребенок вполне может, не дай бог, привести к серьезным последствиям. Гражданин имеет право, тем более горожан, имеет право на комфортное, благоустроенное жилье. Все, что делается в городе, делается для горожан. Адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕркастысты Къостайы проспекты ногарӕзт фӕндаджы уавӕрмӕ дӕр. Цалцӕджы размӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр уыд пырхытӕ. Фӕлӕ ныр дӕр эксперттӕм иттӕг хорз нӕ фӕкаст. Бордюртӕ раст ӕвӕрд не сты, се ддаг хай та уӕвгӕ дӕр асфальтгонд нӕу. Уымӕй уӕлдай арӕзтадон брон дӕр аразджытӕ сӕ фӕстӕ ӕххӕстӕй нӕ айстой ӕмӕ цӕрджытӕн сӕхи фснаинаг фӕци. Сӕ хъаст бынӕттон администрацимӕ арвыстой, фӕлӕ сын дзуапп нӕ радтой. Отремонтировали летом еще. С лета я куда только не писала. И везде такой ответ. Чтобы сделали нормально. Я-то не знаю, как они будут делать. Раньше было там асфальт, и проходили люди по этой тротуаре. А теперь посмотрите. Иннӕ ран та ног бордюртӕ амалхъомты куыст къуылымпы кӕнынц. Тауитты Альбинӕйӕн ам ис хойрӕгты дукани. Администрацийӕ йын бар дӕр радтой, цӕмӕй йӕ куыстуатмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ бацӕуӕн уа. Фӕлӕ фӕндаг бордюртӕй ӕхгӕд ӕрцыд. Ныр товар ӕвдӕлон кӕнынц фӕндаджы астӕу. Уый ӕдас нӕу. Фӕндаг чарста, уыдон мын не скодтой мӕ фӕндон, мӕ гӕххӕтмӕ гӕсгӕ. Фӕндаджы сӕрты цӕй тыххӕй ӕрбахизон ӕз мӕ дуканимӕ, уый тыххӕй мӕ хъӕуы къанаумӕ ныххизын, къанауӕй схизын мӕ дуканимӕ бацӕуын мӕ куыстмӕ. Цӕрджыты хъӕстытӕм адӕмон фронты эксперттӕ сӕ хъус дардзысты, фиппаинӕгтӕ арвитдзысты профилон ведомствотӕм. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ.